Tuh, udah mau. Udah. Belum lagi, Kung. Udah kelihatan detiknya. Belum. Udah. Sallu ala Muhammad. Maju lagi, Pak. Maju, Pak. Ya apa? Salah kayak gitu ya. Salah siapa ya? Salah apa? Salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah. Lah. Kenapa? Abang kemarin mau ngapain pakai baju kuning banyak gitu? Salah lagi saya, Bang. Ya, salah mulu dari tadi. Salah lagi, Bang. Ulang, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bang Serang, Bang Seripi. Rumah petasan dalam sampai. Siapa sih ini di samping? Rombongan besan, Bang, baru pada nyampe. Rombongan besan. Besan, Bang. Lah besan dari mana, Bang, ini? Lah emang abang nggak tahu. Lah, kudunya yang ngasih tahu, Bang. Bang, daripada sendiri-sendiri, Bang, mau dipetiknya yang tadi belum aja. Eh, ini Bang, abang rombongan dari mana pada mau kemana, Bang? Mau lewat kemarin orang aja. Oh, itu dari kamu kemarin baru permisi dulu. Lah, kudu, Bang, permisi ya. Baik, Bang, kalau gitu, Bang, maafin saya, Bang, beserta keluarga saya, Bang. Sekiranya datang kemarin kurang berkenan di hati abang. Baik, Bang, itu. Jadi, Bang, saya minta maaf, Bang, segede-gedenya, Bang. Kenapa, maaf? Emang salah lagi, Bang. Oh, kita maaf biasa aja, Bang. Jadi apa nih, Bang, gerangannya abang datang kemari? Lah, emang abang nggak ada yang tahu. Nah, gimana ini? Eh, Bang, buah kokosan, buah pepaya, buah kokosan di pasar kemarin, Bang, di jual buah. Ah, terus? Saya datang bersama satu orang besan, Bang, ingin mencari anak perawan. Oh, jadi abang kemari lantaran cari anak perawan gitu ya? Iya, Bang. Bang, nggak bisa sama abang. Ini Bang yang harus bersama nih, perawan. Perawan. Iya, di depan perawan juga nih. Perawan. Oh, iya, tapi nggak datang perawan. Oh, ini perawan dapat, Bang. Dulunya perawan. Oh, dulu sama anak tiga kali. Lah, lah, baru datang saya. Kayaknya. Tahu yang mana yang abang maksud? Oh, jadi abang pengen tahu, Bang. Pengen tahu, Eh, Bang. Bang, ada siang, ada malam, Bang, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran anak perawan di ladang abang yang ada di dalam, Bang, kagak bakal Bang Tuan dan Jasa datang kemari. Oh, jadi abang kemari lantaran mau deketin anak perawan di rumah saya gitu? Betul, Bang. Bang, abang tahu yang namanya tempayan? Tempat air. Nah, itu abang tahu aja dari tempayan. Nah, di pasar gini. Daripada hanya abang nggak sadar, mendingan abang minggat dari mari. Oh, jadi saya disuruh minggat. Oke. Saya disuruh keluar. Angkat kaki dari mari. Oh, jadi saya angkat kaki. Ayo, ayo. Kecil, Bang. Ayo. Tuh. Angkat kaki. Dikit, Bang. Emang apa? Maksudnya begini. Mundur. Oh, jadi saya disuruh mundur. Mata abang potong. Eh, buset. Di belakang banyak rombongan, bagaimana saya bisa mundur? Bukan itu, Bang, yang maksud. Oh, jadi saya bisa mundur, Bang. Pergi dari pergi. Eh, Bang, ibarat baju udang kepalang basah, masak nasi, Bang, udah jadi bubur. Biar kata biar saya mati bergalang tanah, selangkah pun Bang, saya kagak bakalan mundur. Abang nggak mundur. Kagak bakalan mundur. Masih mau maksa masuk. Maksa, Bang. Bang, ini penting kita pulang sini. Ya, Pintu palang pintu aja biar aja bisa masuk. Sebelum abang rubuhin dulu aja punya jawara. Oh, jadi kudu rubuhin jawara biar masuk, Bang. Kudu berantem dulu. Kudu berkelahi dulu. Eh, sanggup nggak lu? Jadi mana jawara abang yang mesti ada dulu, Bang? Oh, Jale. Woi. Gini. Apa bang? Gimana Jali? Ya, bang kenalin nama gue Rojali bang, orangnya manis, matanya jeli. Musuh pantang gue cari bang, kalau ada pantangan bakal gue lari. Oh, jadi lu lari. Ya, Lu sakti. ya bener bang. Lu emang jawara. Gue kayaknya gue punya dinosaurus. Eh, jurus. Jurus maksudnya. Jadi belum tahu lu bang, jurus gue bang. Belum tahu. Nih, lu lihat bang. Musiknya. Udah bang, segitu aja. Udah. Udah. Capek. Bang, panas banget ini. Baru nanti ganti gua. Jawara takut. Jadi mana bang jawara yang harus gua rubuhin? Oh, jadi abang pengen ngomongin saya punya jawara. Ya bang, gua pengen tahu. Dengerin baik-baik, Bang. Oke. Lihat. Tuh. Jawara itu. Abang buat tiga permintaan. Nah, satu aja saya mau bang. Bang, awang. Mari kita main berantem sini. Eh, apa lu? Tadi lu teriak. Iya betul. Kenapa bang? Bang, atasnya pisang gue jantung. Cakep. Mentah-mentah gue kelapain. Ah. Kata juga ada panjang, Pak bentong. Terus? Nah urusan Bang Jai gue yang lain. Buset, galak bener lu bang. Bang kalau pergi ke Senayan bang hati-hati jangan malicin daripada hajat tinggal sampai lu pilih apa lu batalin. Ya, lu mati aja. Mati. Mati. Hah? Banyak orang main mati aja. Lawan. Lah bang, mau main macam gue pengen tahu jurus dari mana. Lu mau tahu jurus gua? Ah. Bocah. Malah dia dilatih lawan. Takut. Lawan. Lawan. Jadi gua lawan. Lawan. Damai sih, damai, damai. Lawan aja lu. Bang, kalau kata orang dulu bang, maaf-maafan bukan cuma lebaran bang, saban hari penuh kesadaran. Alam menang bukan jadi ukuran bang, yang penting kita cari persaudaraan. Lalu damai. Iya, kita damai bang. Ya, kita menang bang. Menang. Hei, tadi dulu. Eh, Jadi aman. Panas juga ya. Pasti takut digigit bang. Udah. Jadi gimana bang? Udah. Mundur nih. Mundur dah. Bang, jalan yang mahal loh. Gimana bang? Apanya? Jawara begitu lu bawa kemari. Abang jangan senang-senang dulu. Oh masih ada lagi. Masih ada bang dokter di belakang. Buset, lu mau kemarin mau nguruk apa mau pingsan? Jawara bang. Dengar ya bang. Ini artis namanya bang. Aliando. Waduh. Set. Aduh. Ali doang bang. Terima kasih bisa Aliando. Ini Aliando kalah. Jadi Bagaimana caranya biar Bang Daeng bisa masuk dalam? boleh, kalau begitu Gimana bilang? boleh. Jadi lu jawara selanjutnya. Betul bang. Betul jawabannya. Nah, Kagak. Lu jawaban selanjutnya. Benar bang, gua Punya apa lu kemarin? punya pantun buat abang. Gua mau pasang kuping biar terang. Gua mau pantun lu. Bang kuda lumping dari Tangerang, kedipin mata nyari menantu. Nah, terus Pasang kuping abang biar terang. Nih, jawara nomor 1. Coba lu keluarin jurus lu, gua mau lihat. Boleh bang, boleh. Nah, Lah iya bener itu. Orang ganteng mana ada kan? Iya. Orang panas kok. Tuh, itu aja. Serem Jangan kan? banyak-banyak, ntar abang kelolodan. Sayang aja lu main bendo, kalau nggak main bendo mah gue yang lawan. Oke. Ya, tong cak aja. Mana sih? Tukang cakboy. Tahu aja lu. Lu jangan bongkar rahasia gua. Salah gua. Bang, bener aja. Tadi adek lu udah habis ngerubuhin jawara sebelah. Gua minta sama lu sebagai abangnya, rubuhin bang, yang banyak bacot nih bang. Rubuhin. Rubuhin. Pegangin dulu, Bang. Ya elah. Nah, lu ngapain ngambil ludah lu? Buset. Bang, Apa? PC saya warna hitam. Pakainya dipaksa karena kagak muat. Bang, sebenarnya saya malas berantem. Kalau dipaksa, apa yang boleh buat? Boleh begitu. Mantu nyontek itu, Bang. Pakai kasih tahu lagi. Iya, Lanjut, Bang. Lakuin. Ayo. Oh, gampang, gampang. Gimana nih? Gua aja kalian. Lanjutin. Bang, tuker, Bang, panas. Boleh, boleh, boleh. Berantem kongko. Ijak, banyak, batok. Bang, ini mainan doang, settingan. Berantem bener. Eh, ketutup pintu itu. Gua lu. Udah, gua mana, Bang? Bang, jangan senang dulu, Bang. Bang, kaki berdarah ketancap paku. Habis dari empang mencari ikan. Bang, biar kata bang gua kalah sama lu nih, masih ada adanya yang tampan bakal ngelawan. Biar matang. Muka kayak selempang dibilang tampan. Bang, Ya, makan bubur di tol Cipali. cakep. Mendingan abang kabur daripada mati. Bang, jari gua ada 5, Bang. Ada jari jempol, ada jari manis. Betul. Bang, lu gak usah banyak bacot, Bang. Ntar gua tampol lu nangis. Iya. Gimana, Bang? Gua nggak blok, gua bacok. Sabar dulu. Mahal ini. Orang gue ngopi udah bacok aja. Nah, Islamik aja lo. Nih, gunung. Islamik. Ah, gunung Islamik. Ayo udah, Bang, habisin, Bang. Ah, udah habisin. Nggak usah masuk sekalian. Gua udah tangan gua nih, Bang. Boleh. Susah ini masuk ini. Udah cewek lu mainin. Gimana, Bang? Bisa lu, Bang? Neng. Iya. Makan gua ya. Neng cantik di pacar saya. Apaan tuh gua ya? Udah, Bang, gak usah banyak bacot, Bang. Kita buktiin, Bang. Udah, Pinggirin dulu. Pinggirin dulu. Serem banget bener tadi. Boleh. Udah. Abang jangan senang dulu. Ya, apa? Bang ada apa? Ada gergaji. Sebelum dipakai tolong diasain bang. Bang bertahun-tahun anak perawan juragan aye rajin sholat pintar mengaji bang. Tolong lagu sikenya dibawain. Oh, jadi Abang pengen lagu sikil. Ayo minta lagu sike. Emang saya bukan sombong apalagi nama tangan. Bang. Jawara saya bang 3 hari 3 malam dalam masjid kagak keluar. Waduh, itu kan. Anjir. Gedik Oh, dong. iya, orang lagu sikil. Bawain bang. Baik, Bang. Ayo dengar coba. Allahu Akbar. Apa tadi gini nih? Biran dia. Ya. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa وسلم واجمع جواني وتقبل بال بذلك وتبارك على زين عبادك واشرف العباد اسعدهم والاجر وامام نجد طيبه والحرم وترجمان باللسان الكلام ومن بعد عن والحكمة والحكم وبالقاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. يا ربي وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن الفخر والقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن بقية الصحابة وصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين والحمد لله رب العالمين. ما حملنا يا مرحبا بالحسين مرحبا مرحبا. Bang, berhubung panas bang, berhubung nih perut juga udah berhubung abang udah penuhin seluruh persyaratannya. Bang pergi bertiga pulangnya bertiga bang. Ini sepatu rasanya sampai bengu. Bang, bang deh bukan sembarang bang deh bang. Emang ini calon mantu bang yang ditunggu-tunggu. Oh, jadi ditunggu-tunggu. Iya, tunggu-tunggu dah bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, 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 bang.